Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masih bicara masalah tentang isrun. Isrun, alif, sod, ro. Artinya adalah beban saq berat. Senempel mati mulai terbaca ayatnya dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Sareng-sareng matur karepan Deside Allah Ta'ala. Segala puja-puji sareng ungkapan rasa syukur. Mangkin niki hari yang ke berapa? 11. Tame dalam rangkaian tahapan tingkatan saq nomor 2 daripada pembagian Ramadan saq telu tingkat telu bagi. Pertama adalah tanggal 1 sampai tanggal 10. Saq kedue tanggal 11 sampai tanggal 20. Saq ketelu adalah tanggal 21 sampai selesai. Pertama, 1 sampai 10 adalah rahmat kasih sayang Allah. Ampure, suara tiang wah mulai robek niki. Agak-agak telang-telang liur, terasa sakit tidak. Jadi suara masih dalam kondisi yang memang agak dipaksakan, ya. Saq kedue tingkatan teparan aran magfirah, pengampunan Allah. Saq ketelu adalah itqun minan nar, pembebasan daripada api neraka. Wajib tiang pelungguh sami senamian syukur. Maraq meniki tadah ruan keagung. Maraq meniki tadah ruan kesolah, kebagus, tadah ruan karunia Allah. Lapah kejelo beleq tadah ruan upah. Entah saq ndeq bedahar, entah saq ndeq ngenam kejelo, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siapkan upah balasannya. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami pulih atau mauq upah-upah saq maraq mereka. Amin. Ya, sareng-sareng buka majelis ilmu, majelis tafsir mangkin niki dengan bacaan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan napi tadah ruan pengiringan, napi tadah ruan karya rutinitas mangkin niki, teitung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal ibadah. Lamun tiaq kena peromboq, ndeq taon saq mbe yaq teromboq. Karena ndeq ketaon amal ibadah niki ie araq leq arepan Allah Ta'ala atau ndeq. Yang pun ndeq tao bahasa kena sebagai penambahan jaq. Karena ridho Allah Ta'ala terletak leq amal solih, terletak leq amal baik. Sehingga berharap sekecil napi pun tadah ruan kesolahan, sekecil napi pun tadah ruan kebagusan, sekodiq napi pun tadah ruan tasak temanikan sebagai hamba Allah. Mudah-mudahan gamaq ini menghasilkan periak asih ridho Deside Allah Ta'ala. Sareng-sareng buka dengan bacaan surah Al-Fatihah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salawat dengan bacaan-bacaan saya. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن صل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. Yang lain-lain di mana-mana saja boleh. Maraq sekadi tadah ruan putun pengajian saq uiq. Masalah saq berkaitan kance kisah. Lamun bahasa Sasak, bahasa pengelingsir, kesah. Saq bener adalah kisah. Qaf, sad. Kisah. Karena salah satu isi kandungan daripada Al-Quran adalah kisah. Kisah dalam Al-Quran nenten pade maraq cerite-cerite saq araq eleq dunie ataupun eleq komik ataupun yang lain lah. Cerite saq araq eleq Al-Quran, masa lalu, eleq zaman-zaman saq lampau, ie terjadi leq zaman mangkin niki. Cuma bede rue, bede casing, bede isin pelapis doang. Aden jaq laeq sekedar lamun keriting tebungkus isiq plastik saringi doang ya nak. Mangkin tetepan keriting tebungkus isiq plastik laguq berubah aran. Araq teparan aran Selera Sedap, araq teparan aran Selera Pedas. Selera Pedas ataupun selera macem-macem. Lamun teyaq boyaqan mangkin, maraq ruen saq laeq, ndeq tiaq dait. Laguq pengelingsir dengan toaq masih paranan kene saringi doang selapuq. Ti manjak Selera Sedap. Halo, beliat anu, beliat seringi, seringi. Beliat seringi tu. Oleq-oleq bain, ndeq naraq seringi papuq eleq warung. Itu pendek lo, itu lo derek. Petok. Tuh, iya, dia. Ndeq naraq papuq seringi. Maka-maka lalo papuq ulun dait tebederek. Membetik kantor bain. Tiara seringi. Bungul. Iya, iya, pebungul-bungul kanak saq memang nenaonan. Maaf, pengelingsir sawah berumur, sampunan saq bedoe cerite maraq saq baruq, pebungul-bungul kanak saq nenaonan. Ndeqn tao bemontor paling taun becerite care dengan irupan montor. Pemain montor ente ye, ye mate. Bejujul-jujul ente irup ti bae. Ndeqn tao bemontor paling taun penasehat. Sotoy. Sotoy ye. Benasehat ndeqn sesuai ruen konteks. Lamun bemontor, sedih-sedih jalan tangan, nah, kedih engkah bae jalan tangan. Tetu ndeq wah bani jok tengaq rurung, sedih doang jalan. Mun dait terak parkir iliq sedih, mun antih samping lalo terak niki. Saq mule yang lalo jok Praye sekitar 15 menit, insya Allah sore tulak. Kembeq, ye taat lalo ojok nasehat. Nasehat saq keliru taoq keliru potongan. Maka ndeq napi selapuq taruan arahan pengelingsir harus yaq ikuti. Lamun yaq ndeq paut, lamun yaq ndeq cocok, mungkin dengan waktu mangkin perlu dibuatkan semacam kritisi ataupun koreksi. Lamun bedait kance pagah toaq jadi mele. Apalagi bedait kance bekeh toaq. Oh, bani naq untal kandik atau dengan ngandik, menaq mele kalah. Bani naq belat kepala sekolah atau sekolahan araq baye. Daripada ndeq mele kalah, padahal mungkin argumen atau napi tadah ruen mun bahasa ye keliru. Ndeq salaq lagi ye keliru. Akibat, maaf, bungul. Ujung pengajian saq uiq, kenyeke bicara masalah berembe tadah ruen isrun. Saq tesebut dalam Al-Quran, "Wala tahmil alaina isra." Ya Allah, janganlah Engkau bebankan kepada kami isra, beban yang berat. Saq berat yaq pikul, berat yaq bande, berat yaq pertanggungjawabang. Lamun jelo-jelo keagungan, ndeqn kanggo pade yaq begawean khusus kadin muliakan hari-hari agungnya. Nasrani, hari agungnya adalah hari Jumat, hari Minggu. Yahudi, hari agungnya adalah hari Sabtu. Islam, hari agungnya adalah hari Jumat, hari mangkin. Jago ini lo ada berjumat sing tedong. Tedong, jaga wah beselawat atau ngasih. Dia tahu dia terduduk, padahal jaga tepetoko. Mana kalau pasti empuk. Pedas lu hari-hari yang lain berarti tedong doang pula. Tebalaq teharaman yaq pade mancing. Ye, masalah sawit. Tebalaq jaq mancing pade pinaq hilah. Hilah, pinaq care, ndeq jaq gaweq secare langsung, laguq mun pinaqan care, tujuannya adalah sama. Sekedar gunting kulit doang. Laguq isin pade. Nah, sebagian dengan-dengan saq tebalaq mancing, memang ndeqn mancing. Laguq mun pinaq kolam saq dalem-dalem leq deket pantai, deket lautan. Demen dateng jelo Sabtu sampe-sampe napi? Sampe-sampe empaq-empaq saq araq leq lautan-lautan saq lain tuh dateng penoq. Hingga napi? La yural ma'u min kasratiha. Ndeq naraq aiq penggintan isiq penoq empaq dateng. Ande tiaq tindoq angsur. Ilaq tesempaq nu tedem tetu ndeq basaq-basaq. Kembeq? Isiq penoq empaq. Kok, kok, kok. Aduh. Oh, ini, ini. Dengkem, dengkem, empaq. Kadang dia ngerti. Gitu. Bebisiklah syaitan, "Innama nuhitum an akhdhiha yaumas sabat." Eh, sengaq saq pade tebalaq ni bau ni jelo Sabtu, ya, bom tetebing empaq. Lamun saq ndeq-ndeq tekanggoan model ni jaq, muraq-muraq, kebecat-becat. Ande taq nyongkol. Mun ndeq naraq isin tanggep cimol, kebecat mah. Dateng keluarge sekeq leq kiri, "Aku 500." Sekeq malik, "Aku 500." Side ape? Ape jaq juaq leq malu side tejamin aku ini. La ilaha illallah. Gajen lime, cukup 4 jute mauq. Ndeqman baik konsumsi. Laguq lamun tebicara majelis taklim, lamun tebicara madrasah, masjid tebicara. Side pire? Lemaq pikir julu. Berembe side? Enggak, merah tak berunding kaji nak kake nyuruh tu bali apa tu ni. Side berembe? Enggak hari untuk Malaysia, iya, mana telepon. Laguq lamun saq ndeq-ndeq papahan jaq mbe leq bani, mbe leq tabah, silaq saksikan berembe tadah ruen umatnya Nabi Daud alaihi salam, napi yang terjadi dengan karakter sifat umat saq maraq menike. Kisahnya Nabi Daud menghadapi bangsa Ailah, ndeq terputus hanya bangsa Ailah doang terjadi, zaman mangkin pun ketemu sifat karakter umatnya Nabi Daud alaihi salam. Ndeq jaq kanggo mancing pinaq aran kolam. Demen dateng jelo Sabtu. Wuih, gamaq ya rue niki. Aiq saq dateng bubur bar, bubur bar. Empaq saq araq leq lautan nike muq tekele tame ojok telage. Tame ojok telage kepentekan doang. Empaq nike ndeq tao yaq tulak malik, kembeq siq dalem ten pinaq telage. Fayaqdiruna al khuruji li bu'di umqiha wa qillati ma'iha. Karena idahmu entan pinaq aran telage, malik endah napi? Kodeq aiq, entan kepetik doang. Tala. Ngene. Karing kepetik kepuah, kepetik kepuah. Demen wah napi unin teparan nike, demen wah jelo Ahad, yastadunaha, ie tan pancing, milik kolam tun pancing. Ie tan sorok, mun bau, mun pinaqan jari baju, mun kelor, sebagian mun jual, fakasurat amwaluhum, harte bende melimpah ruah. Ie doang entah. Demen anu jelo Sabtu. Memang jelo Sabtu ndeq kembe-kembe jelo Sabtu. Ndeq mancing ndeq, ndeq laguq mantap pinaqan. Jebakan. Kenapa lalu maling apa aku? Terus, dia kok beto to lampaq. Laguq melampaq. Iya, wani. Hel. Jari datu laguq engkah to lampaq, dia kok lampaq-lampaq ni, wah. Toaq tuah di kita jalan. Laguq anak buah doang lampaq, pade kena. Helah. Itu. Niki. Sehingga napi yang terjadi? Masalah saq kaitan kance mancing ataupun memang mancing nike nenten mancing. Laguq mun pinaqan perangkap leq kolam ataupun leq telage dalem. Berlangsunglah peristiwa nike sampai 40 bahkan 70 taun. Lam tanzil alaihim uqubatun, ndeq naraq turun sikse. Timaq telarang manike model ndeq naraq turun sikse, ndeq naraq. Ya ujan batu nenten araq. Tetep kondisi keadaannya maraq unin base Jawe, gemah ripah loh jinawi tentang Kartoharjo. Tetep bahagie, tetep tentram, tetep tersenyum. Kelihatannya adem-adem doang. Maraq menike ruen pegawean saq lawan agame. 70 taun nenten araq napi-napi sikse yaq turun. Wa kanu yatakhawwafuna uqubah. Falamma lam yu'aqabu istabsyaru wa tajaru 'ala dzanb. Demen wah ndeq naraq sikse turun, apa yang terjadi? Terus pade saling pecemoh, "Eh, batur, pire taun wah meninta tane coba? Side bere, bere papuq kan?" Papuq ie entah ni meni. Terus, araq sikse turun, ndaraq kan? Oi, pade senang. Oi, mukaring naq selapuq pade minaq. Demen jelo Ahad, karing naq sorok, embe ni? Woi, lalu. Wa qalu ma nara sabta illa wa qad ahlana. Ndeq naraq mut engat jelo Sabtu kecuali mut taq tekangguan saq meni-meni. Maaf. Zaman laeqan, lamun wah kedung kene berem, dengan toaq laeq tetep paran haram. Karena makin macem-macem isin pinaqan araq. Araq teparan araq minuman saq kuat. Minuman saq kuat, macem isin paran. Niki kan yen tane niki. Semule ndeq tekangguan jelo Sabtu, ternyata bahwa taq tekangguan jari. Napi yang terjadi? Summastanal abna'u sanatal aba. Kemudian napi? Napi jaq juaq sipaq papuq baloqn, ie turun temurun ujung bije jari. Ma fil aba fil abna. Napi saq eleq amaq turun juk anak. Mame. Ndeq dendeq heran, ndeq bengaq. Ande naq amaqan pembalap, mu anak nike jari pembalap. Ma fil aba, fil abna. Napi saq araq leq amaqan, akan ada juga sifat nike araq leq kanak. Yang pun perlu berhati-hati. Menanamkan sifat baik niki butuh maunah Allah, butuh perjuangan. Lamun menanamkan sifat buruk, anu becat. Berangen doang ndeq pacu, wah cukup, wah jari modal jaq ndeq kulu. Sekali doang demak HP, nongkrong ndeq ebuk, main game. Insya Allah, lima biang doang kance. Wah, emon lueq kance tenda. Kembe, lamun peristiwa napi perbuatan-perbuatan buruk, perbuatan lenge, anu becat menular. Ia pun bebase, saq bebase nike Nabi Sufyan Ats-Tsauri, "La tatrudil kalba idza jalasa fi hizaihi." Dendeq ie pade ho tan baso. Dendeq ie pade ho tan bubuh. Lamun kanti ie tokol, eleq sandal, eleq sepatu, basen beliau. Kembe? Kancet tokol, kancet melinggih, kancet ngeraos saq ndeq kulu lebih bahaye daripada acung saq tokol eleq sandal. Kembe malik? Lamun najis acung, bau tesertuq siq aiq, bau tesertuq siq tanaq. Laguq lamun najis pergaulan, ndeq tao sertuq siq aiq, ndeq tao sertuq siq tanaq. Aduh, aku salaq pergaulan, kira beta kali ke tanaq meh sertuq ate ke dini ni. Kiamat ya enam aiq tanaq dini ni. Ndeq ni tesugul batur sewiq kance bergaul lenge ie dateng. Kadang-kadang batur engkah ite macuan. Ie ampun, lamun araq acung tokol, bubuh tokol, ie sandal. Sufyan Ats-Tsauri nenten ho, ten kembe, masih solahan nie ketimbang pergaulan saq ndeq kulu kenaq. Lamun ate najis, ndeq tao sertuq isiq tanaq, ndeq tao sertuq isiq aiq. Laguq lamun onesan tokol, pire oneq tiaq sertuq mu suci jari. Niki. Sehingga napi? Penduduk daerah saq araq leq Ailah nike sekitar 70.000 kelueq. Penduduk Ailah saq baru dalam kisah nike sekitar 70.000. Saq 70.000 niki bedoen karakter, bedoen kelompok, maraq-maraq ruen ie bekelompok. Sekeq kelompok jaq napi, sinfun amsaka wa naha. Sekeq kelompok jaq ie saq tahan diriq, ie saq bebalaq, ndeq mele. Dendeq pade, dendeq. Side ndeq mabompak ni, ane ko mokoh-mokoh kono ni. Anu, nguil-nguil lempak ni. Ah, dendeq. Dendeq kanak dendeq kanggo dendeq. Jari bebalaq, jari ndeq mele satu kelompok. Malaikat napi? Wa sinfun amsaka wa lam yanhi. Saq kedue, saq kedue jaq napi? Ndeq jaq lalo bebau, laguq ndeq menegah tedoq. Saq terakhir jaq wa sinfun intahakal hurmata wa kana minhum 12 alfan. Saq sekelompok jaq semele-mele. Wah, kembe lalo ada jawab bekai. Awak pade lain. Sifat umat Nabi Daud nike, ie sifat dengan mangkin. Ie pun kisah dalam Al-Quran. adalah napi saq terjadi zaman laeq, ie terjadi zaman mangkin. Ie toq hebat Al-Qur'an. Ndeq napi maraq cerite tontel-tontel kance tegodek-godek, ndeq tecerite ndeq metaq tedem. Ngangge cerite tontel-tontel godek-godek, mun boyaq referensi atau buku-buku cerite ndeq naraq bae ton tesebut, wah tontel, wah godekan, ndeq. Pokokne suruh nokong, apa tiniq tedem sambil sekok-kokan. Buntet. Nat mangan, daraq kakan, kan? Daraq bakse, tontel-tontel, godek, tek-tek keberus, tek-tek keberus, paham udah, udah kalau dengar. Tek-tek keberus. Jadi, menggak-gak cerite. Nah, saq bebalaq niki pire keloen? 12.000. 12.000 keloen saq bebalaq kene dendeq pade ni ndeq tekanggoang siq Allah Taala. Angkaq umat mangkin, ie tadah nike. Araq saq ndeq mele gaweq barang haram, araq saq bebalaq. Saq kedue, araq saq tedoqen doang laguq ndeq bebalaq. Berembe turun pertimbangan. Saq ketelu ne jaq ie ngokek-ngokek, ngecok-ngecok. Nehi-nehi, gua-gua, elu-elu. Jawab bekaing, awak pade lain. Lamun saq uleq kemalang, uleq saq dosul, anu sedih, inget kanak bajang nyampal leq ulu. Kanak bajang nike nyampal leq ulu tukang motor. Yen balap, yen tereng, macet. Inaq amaq, meh, tetap. Akal daya nampun iniq ie tao berembuk, nampun iniq ie beleq berembeh nante. Yang pun penting jamaah laki bini senamian, lamun tiaq beng bije jari bekakenan, pileq mbe rezeki saq tetu-tetu seolah halal dengan kaken, kan saq mengalir darah, mengalir ruh saq solah, saq kena. Anu nyampal bilang ruh. Saq besimbut-simbut, kerudung-rudung seliwuq, gonceng telu, saq ndeq bedoe dilah, numpuk macem taoq. Ini baru sekitar niki. Uleq leq pinggir ate menike rupene timuqan ileq niki bian. Uleq leq sadah niki pun menike mukengan jalan-jalan kanak. Masya Allah. Ileq duah masjid termendung. Masjid jadi kosong, sepi. Nah, itu dia. Ya, coba silaq. Ie ampun tadah ruen pemelinggih, tadah ruen tasaq tokol niki luar biase, tadah ruen tetunah tekangen siq Allah Taala. Adeq tuah bebuke isiq kangkung, adeq tuah bebuke isiq barang ndeq maiq, laguq niki paling ie niki paling penting. Makanan enggaq nekah ne maiq, ekah belum. Karing naq sobel jadi bais, karing naq sobel jadi pelik. Laguq niki saq mensyukuri. Coba silaq. Eleq sedin roro deket masjid, anak-anak mudanya main dom, masjidnya sepi. Bandingkan, berembe ruen masjid kance sedin roro. Masjid beratap solah, ie bedoe keramik, malik endah atas keramik tepasangan karpet, atas karpet tepasangan hambal. Leq atas nike araq saq moter-moter, kipas, bersih, bekecokol, tokol solah taon, muq satu, tetiur solah. Bandingannya, ini dua. Beratep siq langit, adal, sedin rorong, keleput, deket tain baso. Deket tain baso. Dinaraq dengan naq satu, lamun kembe-kembe tuade. Laguq kembe nie tedemenan, pedas ruen memang periak asih rahmat paicen Allah Taala, ndeq sembarangan dengan tao terima. Timaq solah pade masjid nike bekarpet. Timaq tejamin keamanan. Ndeq tiaq ujan, ndeq tiaq panas leq dalem. Sekediq dengan saq kayun melinggih leq dalem, banian nongkrong-nongkrong leq pinggir jalan, nyeket buye ruen perkembangan dunie. Umat Nabi Daud pun malik. Saq bebalaq 12.000. Berarti Saq lain-lain nike jari ceramah napi unin, "Ya qaum, ya qaumi innakum asaitum rabbakum wa khalaftum sunnata nabiyyikum fantahu an hadzal amali qabla an yunzila bikumul bala'u." Wahai kaumku, base niki, pelungguh sami senamian niki nyekem ingkar, nyekem ngelawan ojok Allah Ta'ala. Malik endah napi entan saq tejap isiq Nabi nu mu pade lawan, mu pade ingkari. Betelah kembeq aneh leq pegawean semeni entan, pade pinaq-pinaq kolam, pade pinaq-pinaq telage. Nggih. Sebendeqman entun balaq bencana. Dunie teican siq Allah Ta'ala balaq berupa corona. Sebagian di antara umat manusie ndeq nyadu entan araq corona. Badeq-badeq jaran telu, badeq sifat niki masih. Pertame, araq saq tahan diriq leq corona, malik araq saq bebalaq. Kedue, araq saq tahan diriq, laguq ndeq bebalaq. Saq ketelu, udah jahe, minta corona. Kena mana itu? Mun barang corona nomor sprit balik. Ternyata tadah ruen kelompok Nabi, umat Nabi Daud pun ie ruen umat mangkin. Ie pun kisah di Al-Quran. Itulah kisah hari ini. Ie pun Al-Quran yasluhu li kulli zaman wa makan. Al-Quran selalu fleksibel. Al-Quran selalu tepat guna. Mbe jaq juaq taon tebace, mbe jaq juaq waktu, selalu ie wah kenen Al-Quran. Ie pun Al-Quran cocok tebace leq kubur. Coba Al-Quran. Coba selain Al-Quran bace leq kubur, dia meninggal dengan mati, mau baca Al-Quran. Berita selengkapnya. Insya Allah. Tebau niki siq keluarge, lalu suntik dokter selebung. Berita selengkapnya. Tet, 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 tet. Astagfirullah. Laguq Al-Quran bace. Bace kembeq Al-Quran cocok di mana saja. Dalam kokoh tak tokol bace Quran cocok tidak? Sambil tu mancing. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ndeq tao nompal-nompal tepelai. Maka-maka setan kan sok tek tak. Nyeke tokol eleq kokoh, benes, Quran tebace, cocok. Melinggih-linggih, cocok. Sambil lampaq, cocok. Kembeq Quran cocok di mana saja. Yang bace tengah malam cocok. Yang bace dengan nyeken istirahat, itu kodeq-kodeq suare cocok. Yang bace kenyeke susah cocok, kenyeke seneng juga cocok. Kembeq Al-Quran selalu fleksibel. Ndeq statis Al-Quran. Coba koran saq uiq bace nani, tekeleleq siq dengan. Eh, berita usang itu. Berita mesti aja laeq dengah anu ni, padahal uiq berubah. Sakit tangan dengah. Laeq dengah enti, berita enti. Viral. Laeq. Dengan bace ketawa nak kompiti. Kembeq? Karena berita dunia. Lamun Al-Quran nak cerite kene, wah bace mulai ke ati. Dan jadi kebace ini. Itu hebatnya Al-Quran. Fleksibel. Bace leq masjid. Cocok tidak? Cocok. Bace kenyeke teroah cocok tidak? Bace kenyeke mati cocok tidak? Nyeke dengan merariq. Hei, dateng due penganten. Bo, macem berpakaian. Araq leq muri jari jauh. Maka di dendeq mbe kulu ada mana tetupul. Aku siq sombong manusie nani. Aroh-aroh dia tu, aroh-aroh dia juk haram pakaian hama menike kembeq. Khuyala, sombong, takabur, ujub masuk. Maka di Islam kiring sa bebiasan kadu atau pakai hama kadu jang maraq tukang ngukung leq muri. Daya. Eh, tulen-tulen aran ratu tak tahu diri. Masya Allah. Padahal lu doang mupuk doang puruk dia merariq kesombong. Araq jari jauh aran elong leq muri. Tiba-tiba jadi pengantin sudah jadi punya elong dia itu, bego elong, jadi jauh leq muri. Kejadian pas saq besalam, lalu tukang jauh elong, dia tahu tanah oros. Terpaksa lalu pungguan diri. Mun lekut, mun jauq lalu. Kembe tukang jauq elong, ya lalu. Merariq baca Quran cocok tidak cocok. Nyeket tedem biasa-biasa baca Quran cocok, cocok. Nyeket yang setubuh baca Quran cocok. Memang Quran yes, oke. Tiada ada yang lain. Coba andai maya bareng kance sebinian mau baca Quran tu. Berita selengkapnya, gamaq ni aku den baca, mulai iya arwah ke mana? Aku tedem. Laguq lamun baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iya, bagusan ti di luar, mudah mau keturunan saq solah. Udah. Kau pengen cocok Quran terbaca. Yang pun dia naraq wade nike Al-Quran di mana-mana saja. Cuma dia ndeq baca ngacer, ngaser ataupun belagu leq WC doang. Saya ngasal WC dinutup, lamun latihan lamun WC soal suara ngerendung. Lamun latihan leq luar paling brek suara, lamun lamun tamu WC. Bismillahirrahmanirrahim. Lantung-lantung salon, mbe nanti tu dalam ruang luar, lu dimantul tu. Solah suara kuat. Ternyata sifat daripada Nabi Daud saq telu niki bedoe mangkin. Saq ndeq mele bebalaq araq. Saq ndeq mele laguq teduq araq. Saq aruga, apa itu, urgade taruh kelampan irup pun araq. Eleq wabah niki, ye ruen niki melanggar Nabi tadi garis-garis Allah, maka Allah akan menurunkan bala. Laguq ndeq baca jadi corona. Bahkan mungkin para ibu-ibu melen beloan karena di situ ada bantuan. Isin suruh, isin siri makat niki corona niki si. Mudah-mudahan sekarang setahun tebeng bantuan. Berarti nia berdoa ke din sebiluan niki. Padahal itu mana tas normal maraq biasa. Kalian tahu apa biji jari jari korban dia mau sekolah tatap muka gara-gara beras belum terima, telok belum terima 2 bulan no. Hai ibu-ibu yang tersayang, hanya memikirkan dirimu saja. Generasimu tidak kau pernah kau pikirkan. Ho, ibu-ibu, mikir, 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 mikir. Kan biji jari ni mau sekolah ni. Kini masih berdua kena anak naik pendidikan. Iyalah. Laguq Nabi, falam yatta'idhu wa abau qabula nushihim. Nah. Den mele tenasehat, den mele dengah. Den mele dedengah, den mele terima nasehat. Aneh, kami pada kah menita, mana Allah Ta'ala menggah turun azab. Lah, lah, apa lalu? Ngomong saja begitu. Memang tokol-tokol di kursi kena menti. Coba mida maraq itu ni mulai kelebet. Dia mele. Bah, gemes. Dah. Sudah. Saya rasa menung umat lain. Nabi fa'aqabahumullahu bil masakhi. Iya ampun terubah ruen niki. Terubah jari Nabi 70 taun, wah pade lueq harte bende nisi entan saq memite jalan saq haram. Araq saq memite jalan korupsi zaman mangkin, kenyeken korupsi anu solah, anu mewah ruen. Demen wah laleq korupsi sakit macem rue rase, anak jarin kari-ari hine rupat. Den malik akhirat malik. Di dunia. Mun niki Nabi, ie pun kene, "Kunu qiradatan khasiin." Ie pun deside Allah Subhanahu wa Ta'ala rubah nie pade umat saq ndeq mele tebalaq-balaq nike menjadi kera, kera yang sigar wa tarat, kera saq kodeq-kodeq. Kera saq kodeq-kodeq, kera saq hine. Kera, mentaon aran kera? Godek. Iye, aran kera. Lempar anu, ya, meleq rasaqn kera tiba rase. Godek. Dengan saq sugul leq TV ketumbi mele telur ketumbi. Ie doang sugul, ketumbi, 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 ketumbi. Wah, mele perasaan jaje ketumbi TV. Barang selapuq leq tue TV jaje tu. Demen wah nike Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menggah terubah dengan-dengan saq ndeq mele niki terubah jari godek. Famasakhu lailan, terubah jari godek kemalam. Falamma asbahat nahu an atau abwabaha fa idza hiya mughlaqah, la yasma'u minha sautun wa la ya'lu minha dukhanun. Kama. Demen wah kelemaq, dengan saq pacu-pacu jari tukang balak, pade ngelining. Pade lalo ngelining, bilin ngelining. Lalo ngelining, lalo tedok-tedok lawang. Ya, mbe lain amaq anu. Inaq anu ni, de naraq bedue, pade meleng-meleng, jage semenian. Eh, sugul-sugul, main ngobrol-ngobrol. Apalagi anak bulan Ramadan, tengah buk pintu batur meleng, kelemaq jaq soleh. Lamun hempat pintu gerbang saq bebesi. Sepi. Manok doang. Ie taun-taun nai leq teras manok lamun bulan Ramadan, daraq tuipin bejage. Maka-maka sugul, ha, ha, kawan daraq, anu lalo je. Dia daraq energi ni asuh manok lagi. Coba nyekel puase, hus, boleh. Engkas ngupi terus. Nin bani sare-sare energi, kodek suara. Ha. Eh, manok kan dia lalu kedai-kedai kata. Ha. Manok tiba enggak? Ya, kedai suara ni bos tu. Bos tu kedai suara. Kelemaq-lemaq pade lalo teboyaq. Teboyaq-teboyaq, ndeq naraq rue, ndeq naraq suare-suare, ndeq naraq uni dengan ngeraos-raos, ndeq naraq uni dengan bepese-pese. Mule joe, aduh, bededak uni. Araq karaoke, araq semacam. Menangis hati ini. Uni. Gaya, gaya, gaya lagu. Menangis hati ini, ku juga bersimpati. Maafkan saya. Araq angen kene saya, ini kesakit angen. Yang lagu-lagu ini je lagu, wah, barang sie-sie kene lagu. Lagun, bahasa Arab, lagu, barang sie-sie, barang daraq kene lagun. Ndeq naraq bebukaq lawang, coba endeng-endeng isiq kentok, kan. Suare-suare ndeq naraq. Ya, sepi, nah. Lawang pade berempet. Jangking ndeq naraq baiq ngepul-ngepul, sepi. Balin-balin dengan saq durjane, saq pengen-pengen. Lamun ndeq aru sadar oleh manusie ndait kan niki. Laguq mangkin niki, araq telu ciri-ciri ate wah terubah jadi godek. Insyaallah lain kali tersampaikan. Nah, kalau mau bahas tafsir jadi ini tutup. Di benguit angkat surah Al-Baqarah ujung akhir. Sekedar tie doang kan bahas satu mingguan. Bahkan ya lebih dari itu. Kembe, ya perasa kan saq jadi minyak, kan saq jadi metole. Astagfirullahaladzim. Kelemaq-lemaq tesambang suare ndaraq dengah. Mule biase ndaraq bae uni karaoke. Ade makin lah anak ya. Araq bae uni benyanyi, araq uni besiaq-siaq, araq uni pite kupi, araq uni pite makanan. Nike ya sepi. Pawon mun sambang sepi, bale mun sambang nutup selapuq. Fatasurul hitan wa dakhalu farauhum. Alah, maraq nike model mendobrak. Mendobrak lawang. Kemudian Nabi tamu jok dalem. Farauhum qad saru syubbanu qiradatan. Mun dait saq bajang-bajang, ukuran saq bajang-bajang, mun taq benyut-nyut jari godek. Kelemaq-lemaq. Iya, kok nih. Dendeq semaraq anu doang. Bajang-bajang mun engat nuan taq jari monyet. Itu. Wasyuyukhu khanazira laha adnabun. Saq toaq-toaq, saq lingsir-lingsir, maka-makan dateng, engat serminan dikit dalem bale, wante berubah jari bawi. Saq bajang-bajang terubah siq Allah Ta'ala jari monyet. Saq lingsir-lingsir, wante terubah jari bawi, mau bedue no, paling sing saling tolong. Fa'arafatil qiradatu ansabahum minal insi walam ya'rifil insu ansabahum. Godek-godek saq wah berubah laeq nike, mun taoq ruan keluarge. Laguq manusie ndeqn taoq ruan mbe keluarge ie pade dong rue selapuqan. Ini cerite saq niki napi kene zaman mangkin. Lamun manusie wah dateng sombong, ane niki ndeqn araq menton dengan. Sugihan wah sekediq hai kamu ni. Bahkan diriq ndeqn taoq, ndeqn aku tu ni. Ni, si lupaq nuni nano. Nah, sugihan doang muaraq ah. Mu, ya. Itu anakku. Hah? Sapi ya. Iye, tadaq ruen. Ni kasih panen. Saq wah terubah baruq mun ketaon ruen. Laguq manusie ndeqn ketaon. Zaman mangkin, lamun wah mulai dengan niki sugih, araq, sombong, bersekutu dengan sifat-sifat mazmumah, bersekutu dengan akhlak-akhlak tercela, ndeqn putih taon batur. Coba bae. Ade majari contoh, ade majari dengan penting. Ade majari dengan penting. Ndeq putih taon batur, laguq lamun keluarge jaq tetakut. Jaq kekanoq tiang kace Datoq Boda kan, ambu-ambu besampu, hai taon nambah. Contoh ni, anu kace Datoq antin kekanoq. No, jari papuq hak kepituq kan pade die, semeton lain die tu. Laguq niem ketua, bekeluarge cerite kace nike. Lamun dengan sombong. Laguq lamun dengan tawaduk, enten boyaq keluarge, alhamdulillah. Semakin banyak keluarga, semakin lueq kace tiru. Masih mikir lah sih. Ingat, lemaq bian-bian buka sama. Buka bersama besok sore. Ini untuk para santri ya. Para santri, putra-putri yang mau dengan saya, besok malam kita akan buka bersama. Pira? Maghrib. Mare Zohor buka bersama. Bagus lah. Terus napi, uiq kenyeke saq pade jaye ndeqn ketaon dengan, ndeqman wah hine, ie taon pete-pete keluarge karingan. Godek saq wah tepin, apa niki, manusie wah tepinaq siq Allah Taala jari godek niki, mun boyaq-boyaq keluarge, mun boyaq-boyaq keluarge, nih. Terus napi aran nike kintur-kintur, kintur-kintur, kelambi, macem, mandikan, patah beki. Alam nanhukum an dzalika. Cerita siq keluarge, kamu anak-anak sudah tolong. Kamu anak-anak saya dah selalu jari tadi. Berembe angen ande anak-anak ke jari godek. Aduh. Kalau lah pebeleq, angkaq araq ndeq pegodek, kan menuga. Arti napi didik kan bimbing. Kade sendeq mauq nasib maraq meniki. Gamaq. Yuni tekene dengan rapat. Alam nanhukum an dzalika. Ndeq kuah cerita amanah, ndeq kuah cerita. Muk cerita, muk balaq am dendeq. Ente tak pade maranta. Dendeq kan ndeq pade balap, laun pade sakit, laun pade lauq tumpah. Demen lauq, hai paling julu nangis dengan toaq. Gamaq. Karena kene wah cerita. Aku batu mata. Menani tie runi mempola. Mata menyebau. Gamaq lagi. Coba cerita meno. Iya niki peristiwa mangkin. Fatusyirun, fakanu yusyiruna bi ru'usihim, aina awal dumu tafidu min a'yunihim. Iya ngerti, napi une taoqn ngeraos, monyet lain nike ngerti. Nah, kalau waktu cerita, nganggo sambil aiq mate sugul. Beda kene, aiq mate timaq jari monyet. Iya cerita lamun tuah nyesel, lamun tuah dait masalah beleq, baru enggak purut teduk nangis sesal diri kembeq ngaet tuah ndeq tu setoe. Apa ento gawe? Wit nyekem hak teprenget, nehi-nehi, aca-aca irupi, tombreng. Ya, kan satu cerita dendeq. Oh, sekek giling le atas. Dendeq kembeq lolo tembel. Apa aku? Dia ben wah dedait karing nak teduk. Karing nak nganggut sok taat karing. Sok taat. Sok mati. Aiq mate sugul. Beraye mutusan. Aduh. So baper. Beraye mutusan, menurut langsung tuh dia menceritakan lu tengah rontak jenguk sekali. Eh, bangga tidak. Beraye aku setia tiwan meniru tetep ni keboya. Dia main oleh doang langsung SMS kakak saq nganti tuh rumah sakit. Maaf, saya tidak bisa melanjutkan hubungan dengan orang yang sudah begitu keadaannya. Maaf, masa depanku lebih baik daripada hanya menunggu orang cacat seperti itu. Iya, iya. Iya, brengsek. Ingat entah salah karaoke, menangis hati ini. Orang karaoke. Astaga, jam 5 lebih 14. Mau terus cerita niki, mau dendeq padean antara monyet saq laeq, iya saq mangkin. Kembeq, monyet saq laeq, nggih, kance babi saq laeq, nggih, tepinaq siq Allah Taala leq manusia zaman Nabi Daud, irup araq telu jelo, muq mati, walam yatawaladu, muq ndeq beranak. Lamun araq teori bahwa manusia seketurunan atau berasal daripada kera, niki cerita. Araq telu jelo irup laeq. Pokok tebeng siksa, telu jelo irup, muq mati, walam yatawaladu, muq ndeq araq pade nganak. Itu. Wal qiradatul lati fid dunya hiya naslu qiradatin kanat qablahum. Sedangkan monyet-monyet saq irup mangkin memang iya monyet-monyet sendeqman araq laeq. Arti sendeqman tepinaq umat Nabi Daud jari monyet laeq, memang wah araq monyet juluan. Iya saq mangkin beketurunan. Nah, itu sehingga tiang nyari milih apa keturunan kance monyet. Nah, turun kita lah Nabi Adam. Ini teori Darwin kan, manusia itu adalah keturunan apa? Bangsa kera, berevolusi kan, ngoneq-ngoneq, entah berbulu, ngoneq-ngoneq, ngoneq, ngoneq-ngoneq jadi manusia. Oh, kalau saya tak mau, karena kera yang dulu udah mati. Itu yang, iya, saq ngerti lah, melaeq no. Lamun monyet nani itu orang ngerti. Enggak ada wong jaq puntiq. Tegar. Wong jaq puntiq tekerubuk, eh, lakuq tuh. Lakuq kaku liwat tuh pusuk. Tekerubuk tuh si godeng. Puntiq napi? Puntiq napi? Lamun mangkin dia ngerti. Lamun kera saq laeq dia ngerti, dia paham napi orang ngeraos. Nah, niki. Mau enggak ada mereka kayak ini. Wah, jam 5 lebih 16 lah. Lemaq aruq, insya Allah, mudahan saq sehat. Doakan kerang kami, ya Allah. Lemaq aruq masih dia bicara tentang isim, tentang beban berat saq tebebanan dengan laeq, sementara mangkin tiang pelungguh sami ndeq tidak. Masih lemaq aruq bahasa niki kembeq, kadang sampai beleq tas syukur. Maaf, PKP. Araq telu ciri-ciri ate saq wah terubah jari monyet. Itu. Itu. Lamun laeq rue langsung, lamun mangkin ate terubah siq Allah Taala. Mau tahu jawabannya? Jangan tanya sama saya. Jawabannya ada di sini. Kita tutup dulu. Insya Allah, lemaq biar bedait malik di jemaah senamian. Kena-kena tak bebuka, nggih, sampunan gara-gara kurang rasa kanduq ampun ya. Engkah khidmat atau ndeq lalo terawih. Kemas terawih hasil orang kado orang apa-apa tuh ni. Apa-apa. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.